Sawujonga u-38 ukuba wohluleka kangakanani na ngo-2, ngo-3, ngo-4, ngo-5, ngo-6, ngo-9 nango-10. Sawuqale sijonge apha ku-2 sibone uba u-38 uyohluleka na kabini. Iinamba ezikwazi ukohluleka ngo-2 funeka ibe ziinamba eziyi-even number. Ii-even number ziinamba ke ezinelilani lokugqibela elingu-2 okanye u-4 okanye u-6 okanye u-8 okanye u-0. Siyambona u-38 ke uba uphela ngo-0. Iyalandela ke ukuba u-38 yi-even number. Sesiyazi ukuba i-38 ngu-even number, ilandele ke ngoku ukuba u-38 uyohluleka ngo-2. Masiye phambili sijonge uba u-38 uyohluleka kathathu na. Sibonile ke ukuba u-38 siyakwazi umdivayida ngo-2. Masijonge na ukuba u-38 sawukwazi na umdivayida ngo-3. Indlela elula yojonga ukuba inani liyakwazi ukohluleka kathathu yokuba uthathe la manani asetyenzisiweyo ubhala eli nani, uwadibanise la manani, and then ujonge uba eli nani lophumayo liyakwazi na ukohluleka kathathu. Mandinibonise le nto ndithethayo apha ku-38. Ku-38 sino-3, no-8, no-0. U-3 plus 8 plus 0 usinika u-11. U-11 akohluleki ngo-3. Ilandele ke ngoku ukuba u-38 akahluleki naye ngo-3. Uba usenengxaki ungaphinde uthathe u-11 uthi 1 plus 1 ufumane u-2. No-2 akahluleki ngo-3. Ngale ndlela siyabona ke ukuba u-38 akahluleki ngo-3. Masiyeni phambili sijonge apha ku-4. Phambi sijonge ukuba u-38 uyohluleka nango-4. Masibuyele apha ku-38 xa sizama umohlula ngo-3. Le ndlela elula ndinichazele ngayo sanibonisa kwiividiyo ezilandelayo ukuba kanye kanye isebenza njani. Mhlambi nawe ungakuyijonge le method ndikuchazele ngayo, uyijonge ubana kanye kanye ingaba isebenza njani. Le nto yobana udibanise amanani, ujonge ubana yona elinani liphumayo lohluleka ngo-3 uba isebenza njani kakuhle. Yabona la 11 nalo 2 sesibonile ngeli hlobo lilula ukuba no-38 naye akohluleki ngo-3. Masike siyeni phambili ke ngoku sijonge kanye kanye ubana u-38 uyohluleka na ngo-4. Ngawume nditshintshe ibala ndibhale ngo-orange. Masike sijonge ubana u-38 singakwazi na umohlula ngo-4. Indlela esinoyijonga ngayo le nto yokubana u-38 yena siyambona ubana apha ku-38 kukho o-100 abathathu kubekho no-80. Sesiyazi ke ukuba u-100 siyakwazi yena umohlula ngo-4. Njebe u-38 nje eno-100 abathathu, singathi ke ngoku ngenxa yobana u-100 ehluleka ngo-4 no-300 yena uzokwazeka ukuhluleka ngo-4. Apha ku-38 xa sijonge lo 300 sawushiyeka ngoku no-80. U-80 singamjonga njani uba uyohluleka ngo-4? Xa sinojonga apha ku-80 sino-8 no-0. Masijonge lo 8. Lo 8 siyamazi yena ubana u8 uyakwazi ukohluleka ngo-4. Xa sithi 8 divided by 4 sifumana u2. Njengoba u8 ekwazeka ukohluleka ngo-4, iyalandela ke ngoku ukuba u80 naye uyohluleka ngo-4. Ngoba u80 divided by 4 uzasinika u20. Ngenxa yoba kulo 380 u300 naye no80 besihluleka ngo-4, siyamazi ke ngoku uba naye u380 uyohluleka ngo-4. Masiyeni phambili sijonge ubana masike sijonge ubana isebenza njani kuze into ikwazi ukohluleka ngo-5. Xa sibala ngo-5 sithi 5, 10, 15, 20, 25, 30 njalo njalo. Siyazibona ke ezi numbers bazona zino-5 zibe no-0 ziphinde zibe no-5 zibe no-0 njalo njalo. Ilula ke ngoku ngokuba kuze into ikwazi ukohluleka ngo-5 funeka elinani lalo lokugqibela ibe ngu-5 okanye ibe ngu-0. Sesibona ke ngoku kulo 380 ukuba yena uphela ngo-0. Iyalandela ke ngoku ukuba naye 380 lona angakwazeka ukohluleka nga-5. Ilula ne lena ka-5. Masiye phambili ke ngoku sijonge ubana u-380 na uyohluleka ngo-6.
Masijonge ukuba u-380 siyakwazi na umohlula kayi-6. Kuze inani likwazi ukohluleka kayi-6, funeka kwa eli nani likwazeke ukohluleka ngezi numbers zenza u-6. Xa ndithetha njalo ndithi ke u-2 times 3 is equal to 6. Siyayazi leyo. Funeka inani ke kuze likwazi ukohluleka ngo-6, likwazi ukohluleka ngo-2, liphinde elinani likwazi ukohluleka ngo-3. Siyayazi ke u-380 ukuba uyohluleka ngo-2. Kodwa u-380 akahluleki ngo-3. Iyalandela ke ngoku ke uba ngenxa yobana u-380 engohluleki ngo-3, u-380 akasoze akwazeke ukohluleka ngo-6. Masikhe sijonge ukuba u-380 uzawukwazeka ke ngoku ukohluleka ngo-9. Masiye ku-9. Masijongeni ukuba u-380 uyohluleka na kayi-9. Indlela esinoyisebenzisa yokuqala yojonga ukuba u-380 uyohluleka kayi-9, yojonga ubana yena 9 lona wenziwe ngeyiphi amanani. Siyamazi uba u-9 ngu-3 times 3. Njebe besikubone kuqala, u-380 akohluleki ngo-3. Ngenxa yale nto siyamazi ukubana njebe u-9 engu-3 times 3, yena 380 engohluleki ngo-3, u-380 awuzukwazi umohlula kayi-9. Sesinayo ke leyo yokuqala indlela esinobona. Indlela yosibini esinokubona uba u-380 uyahluleka na kayi-9, singasebenzisa ela hlobo bendinichazele ngayo, yothatha inamba udibanise la manani asetyenzisiweyo ubhala la namba. Le nto iphuma nayo funeka ujonge uba yona iyohluleka na kayi-3. Ku-380 sino-3 no-8 no-0, sibone la 11. Siyamazi u-11 akohluleki ke ka-9. Iyalandela ke ngoku ukuba naye 380 awunokwazi umohlula kayi-9. Sesigqibile ke ngokubona uba u-380 uyohluleka na kayi-9. Okokugqibela masijonge ubana u-380 uyohluleka na ngo-10. Xa sibala ngo-10, sithi 10, sithi 20, sithi 30, sithi 40, njalo njalo. Siyabona xa sibala ngo-10, la manani bonke aphela ngo-0. Iyalandela ke ngokuba inani kuze ukwazi lohlula ngo-10, funeka ibe linani elinani lokugqibela lalo elingu-0. Siyabona u-380 yena no-0 apha ekugqibeleni. Iyalandela ke ngoku ukuba 380 yana lona singakwazi umohlula kayi-10. Ayilulanga na? Sesigqibile ke ngoku.